Hello, welcome back once again. Aji la video ki ase koile, families manu khan, Konyak Baptist Bumeinok Bangjum Mission Center kot te ase, etu laga apni khan ke update kura nai ekbar bi. Aji tu update kuribo. Etia Sonari te ekdam bike tu servicing kuri kena etia ulai ase. Sonari para move kuribo Mission Center Mon tak. Especially Mon Center tu kinaka ase apni khan ke janai dibo. Konyak Baptist Bumeinok Bangjum under te Associate Youth Pastor ase, tai khan ke seminar thaka tate attend kuribole etia moi jai ase. Notun channel paise koile subscribe, like, share kuribi, ahibi, ekelog enjoy kurina sabo.